Oh. Kausapin mo si Papa. Ba? Hello! Hello, hello! Nagagalit ka? Nagagalit o tumatay ka? Ha? Tumatay ka? Ay, pasindayaw siya ngayon ah. Himala. Himala. Pasindayaw ang baby ngayon. Ha? Opo. Ba? Oh. Eat. Ba? Ano baby? Mamimiss yan ni tita. Ha? Opo. Ba? Dumadapa na yan si Katkat. Laki-laki ni. Ha? Hello? Hello, hello? Hello, sige. Kawag-kawag. Okay lang pala kahit binibitawan eh. Hindi pala magulo yan eh. Ha? Ne? Hindi pala magulo yan si Katkat eh.